abantu asehlalani phansi ke sahlalani phansi yowethu nina niyayithanda mosilanto yento nobana ndize apha kuni ndithi naku ungwale nonsense ebanjwa for the 4th time kwathini nithi nina apha kum nithi nina into nokubana mina ndisayiva le nto ithethayo but into esifuna uyazi thina into nokubana ubanjwa nini uSigwaba Shedrack Sibiya ubanjwa nini uSigwaba mate ndithi ke mna ke xa ndiphendula ndithi guys uTata Madlanga is still cooking, let him cook please. Yabo ndinicenge abantu ndinihlalise phantsi ndinicenge nibe ningava blown starch ninibuza ngalo Sigwaba mamelani kumTata Madlanga into ebeyipheka all these months. So sometime in April of this year ndakhe ndenza ivideo apha ndathi hey kwenzeka into estrange kuMadlanga Commission because ngalamini bantase iyangena iMadlanga Commission as usual sazixelela nathi into nokubana hayi sizaba ne-witness jurukudu kwathiwa i-witness i-lawyers zale witness zathi no i-witness yethu ifuna into nokubana ispile i-beans and ke ngoku njengoba ifuna uspila i-beans naye self uzaba implicated but ke ngoku kuyo yonke loo nto u-implicator nabantu abakhulu ii-generals ezinkulu so uyacela mani into nokubana i-testimony yakhe ibe partly in camera. Sharp Chomi kwavunyelwana ke ngongalamini kwathiwa okay fine uzawuthetha yena then kubekho ivoice emthethelayo after sethethile then ibuyele ke ngoku kwi-evidence leader which is uMr Bean. Sharp Chomi witness yakhona yangu-witness G. Sharp Chomi hayi nyani sayimamela le nto ka-witness G ndayibona mna abantu asinto nokubana into ka-witness G ayizusebenza because u-witness G wayesoyika meaning that ayinkulu into azayithetha phaa because u-witness G bantase wabuzwa into nokubana kwathiwa kuqala into nokubana makazifundele yena i-introduction yakhe yabo wafunda bantase wafunda kwathiwa aconfirm into nokubana yonke loo nto iyinyani akafundeli like ufundela ngaphakathi akafundeli thina sonke so azasiyive la introduction wazifundela yena waconfirm into nokubana ya yinyani yonke le nto ibhalwe apha. Sharp Chomi wabuzwa ke ngoku Mr Bean niyayazi mosibakho laa nto ingathi i-CV phaa wabuzwa ke ngoku nguMr Bean into nokubana okay uqale nini esipoliseni wangena nini kwi-crime intelligence and all of that embuza ngaloo nto yebantase ndava impendulo ndathi impendulo zenjenje impendulo bantase azikho straight aziqondanga ngqo impendulo wathi laa bhuti okanye laa sisi wathi into nokubana no ndaqala esipoliseni 95 96 97 ndathi atshapha athi 95 96 97 kwabuzwa okay so then wamuvela kule position waqala nini kule position what 2002 2003 2004 ndathi hayi wena kwabuza ukuthi and then wapromothwa nini apho wathini I don't want to lie but it was like 2011 2012 2013 zange bantase afune nento mana anika abantu ihint abantu bazogesa into nokubana ungubani wayengafuni kwaloo nto and ke ngoku kwabe kuvakala ii-rumors into nokubana kwayena lo mfo sizathu ngumfo for now because asimazi mna kulaa video yam ndandithenga ughost so kwayena ughost lo obviously bantase uyazi-implicator and ke ngoku kwabe kusithiwa yeyi iindlela zakhe nomrhosi yangezo ndlela eziqondile bantase. Sharp Chomi makudanyaze eklasini bethunani kubonakala into nokubana iintliziyo ezizino zisabetha kubonakala bantase into nokubana ni-engaged kubonakala manisherishe nabanye abantu bandibone ndikutheni le nto ndithanda uba nomona ngam utheni le nto ndinenze ntoni khanisherishe ni-like and comment yonke laa nto yenziwayo ndiyayazi iyadika but funeke yenziwe kaloku bantase. So after i-testimony ka-Ghost bantase 2 days after i-testimony ka-Ghost iMadlanga Commission yakhupha into ethi ayizuba samdinga uSigwaba into nokubana abuyele kwiMadlanga Commission ndathi atshapha ndathi hayi ndathi Madlanga wathi mina bendikuxelela wathi uTata Madlanga benditshilo mendi ndathi ndiyayazi into endiyenzayo wathi akazumdinga into nokubana abe phaya uSigwaba because uzibona as i-commission zonke izityholo ezazibekwe nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ziphendulekile ayikho into ezawuphinda idinga uSigwaba
ziphenduleke zonke. Ndathi sharp show. Yaphuma ke ngoku ireport, andithi report yesibini kaTata uMadlanga inika upresident ngoku, inika upresident uCupcake ngoku apha kule veki siphuma kuyo. Inika uCupcake loo report, ithi bandase ireport into nokubana yabona uSigwapa, uFani Nkosi, uBrown Mkhozi, bangana nowesine uWitness G, uGhost, bonke zwap, bonke mabenzele idisciplinary. Yava bonke, and then from there kuthiwa ke ngoku zebehle nayo ke ngoku iMadlanga task team kanje kwenziwe i-criminal charges. Kutsho uTata uMadlanga nee-commissioners bantase zithi no, baqale nge-disciplinary because bantase ingxaki ngoku esinayo yinto nokubana oSigwapa ba-suspended but akho disciplinary that is going on, like ba-suspended nje kulindwe iMadlanga commission yenze recommendations. So iMadlanga commission is recommending into nokubana gxothana abantu, disciplinana abantu, nigxothe abantu boyi-4. Then usuka kwenu apho kuzafuneka nibe busy nazo ne-criminal charges because aba apho sibafuna khona sibafuna ebhongweni. Alona ngoTata uMadlanga wathi apho sibafuna khona mendi sibafuna ebhongweni. So ndithetha nani nje bantase ningabi nawari ngoSigwapa, ningabi nawari ngoSigwapa because uLwesihlanu lo uzayo akazumtyela ngaphandle, uzawulala ebaliwe kwegusha, uzawuthiwa 1 2 3 2, kuzawuba kuswa sibeya athi ndikhona captain, kuthiwa ngobani amapolisa asejele, kuthiwa ngobani uzawuthi uyolala ebaliwe kwegusha. Ndinixelele mna okwegusha kulaa nto alabhongweni. And ke ngoku uFani Masemula yena already seziyamnetha bantase. I think idisciplinary yakhe already igqityiwe, idisciplinary kaFani Masemula. Hey, not Fani Masemula, you, not uTeddy Bear, uFani Nkosi, Fani Nkosi, nango erani errands zo Cat Matlala and everybody. Yeah, that guy. So I think idisciplinary yakhe seyenziwe bantase. I think ugxothiwe mana akagxothwanga. Hey, ndibhidanisa nabantu ke ngoku. I think ugxothiwe kodwa uFani Masemula. Can comment guys nitsho into nokubana uFani Nkosi. Why manje nisithi uFani Masemula? UFani Nkosi guys, ngicela nitsho into nokubana ugxothiwe nawo kanye akagxothwanga. And then ke ngoku bantase uSigwapa yena simfuna out as soon as possible, simbhatele ngoku for unyaka noko kwanele. Mayithi iqale le disciplinary nelentoza ne-criminal charges zibe ziqala. Athi sithi esenza le damtiriri wenziwa nguJulius Mkhwanazi ebanjwe iphuma sibe sithina imali ethe tax singasambhatali. Because bantase nyayazi into nokubana njengoba ebanjwe kwesine nje lo mntana unkwali nonsense, nyayazi busapeya. Yes, kwenziwa i-disciplinary what kukho i-disciplinary proceedings ezenzekayo, but usapeya imali zethu every single month 150k iyangena tyurukudu e-accountini yakhe yakwaCapitec. Andimazi ke akayiqhelanga mos loo mali, incinci kakhulu loo mali kuye. Ngasenazo sazi ezaa side hustles zakhe, ngasenazo. Are you, can you hear me? Can you hear us? I can hear you, Councillor. Advocate Chaskelson, just so you are aware, you are still audible to the public. Oh, well then we need to. Yeah, can we cut the Zoom IT? Can you please cut the link?